Awe ta un dia special, nos ta hopi agradecido Colegio Sagrado Corazon a habri nan portanan pa nos por haci entrega oficial di e Monumenten Paspoort. Esaki ta di tres edicion di Monumenten Paspoort, caminda ta conta un tiki e biaha aki di e historia di Savaneta. E tur scol basico y scolnan di kleuter na Aruba lo ricibi den e dianan aki nan paspoort y cu esaki e muchanan por atende e Open Monumentendag dia 7 di juni di 10 or pa 5 or. Lo tin diferente actividad caminda cu nos ta celebra cultura y historia di Savaneta den tur forma, tanto den musica como tambe e casnan historico cu lo ta habriendo nan porta, pero tambe lo tin diferente workshopnan di arte, di oficinan di antes, caminda tur hende por participa. E ta un dia yen di evento, yen di actividad cu por sigui caba for di awor riba nos pagina di Facebook y pagina di Facebook di Fundacion Savaneta Aruba, cual ta esun cu ta yudando Stichting Monumentenfonds hunto cu nan den cooperacion cu e fundacion. Nos ta organisando Open Monumentendag y nan ta e motor tambe tras di esaki pa con nos ta comparti e historia di Savaneta cu e comunidad dia 7 awor. Diadomingo, juni 7, tambe ta un dia importante pa Sabaneta. Esaki ta un Open Dag Monumento cu ta organisa door Monumentenfonds. Desde aña pasa cu nan a acerca nos pa Sabaneta ta e anfitrion, nos a sinti nos mes honra y sigur nos a tuma e oportunidad aki, e reto pa ban hinca un programa hunto, cu ta programa di balor historico cultural di Sabaneta. Y awe e culminacion, unda cu nos ta presentando, Monumentenfonds ta presenta e booklet, loke nan ta yama e paspoort, cu den tin tur e informacion necesario pa loke ta e parti di balor cultural historico di Sabaneta y nan a presenta na tur muchanan di scol y tur mucha na scol na Aruba ta un paspoort y pesey mes nos tambe ta aki nan so mi ta kere den un ora bo traha hunto bo ta logra hopi pa e pais. Nos ta hopi honra un biaha mas cu Monumentenfonds a scoge Sabaneta pa e parti anfitrion y aki tin un oportunidad pa nos di Sabaneta por mustra Aruba nos balor cu nos tin di antaño, cu nos tambe ta hibando di un bachi nobo, pero semper cargando e balor cu ta hopi importante di nos pais. Mi ta kere cu e aspecto di dia 7 tambe tin diferente area, hopi variacion, pero sigur mi ta kere pueblo y publico lo bay encanta pa tur e programa cu nos tin hinca den otro, cu tambe ta hopi interesante. E Monumentenpaspoort un manera simpel pa por trece e historia pa muchanan. Y pesey nos ta comparti esaki cu tur scol pa asina e muchanan por siña di un manera hopi simpel. Fogoncito tambe contando e historia di cada cas, di cada distrito y tambe di un manera atractivo pa muchanan por bay en busca di stempel, bishitando cada un di e locacionnan y asina participa pa gana premio tambe. Pa gradici, mi ta kere Monumentenfonds tin e wowo pa wak loke ta importante. Claro, nos tin cu sigui hunto. Anto, mi ta kere den otro distrito tambe den futuro, sigur lo bay haya un oportunidad pa nos sigui cana pa mas y mas aña, sigui brasa nos cultura, pasobra ta nos ta cultura y ta nos tin cu biba.